Genesis 12, 1-4. God had told Abraham, leave your country, leave your own country behind you and your own people, and go to the land I will guide you to. If you do, I will cause you to become the father of a great nation. I will bless you and make your name famous, and you will be a blessing to many others. I will bless those who bless you and curse those who curse you, and the entire world will be blessed because of you. So Abraham departed as the Lord had instructed him, and Lot went too. Abraham was 75 years old at that time. Second reading, Exodus 3, verse 1-10. One day, as Moses was tending the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian, out at the edge of the desert near Horeb, the mountain of God, suddenly the angel of Jehovah appeared to him as a flame of fire in a bush. When Moses saw that the bush was on fire and it didn't burn up, he went over to investigate. Then God called out to him, Moses, Moses. Who is this? Moses asked. Don't come any closer, God told him. Take off your shoes, for you are standing on holy ground. I'm the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Moses covered his face with his hands, for he was afraid to look at God. Then the Lord told him, I have seen the deep sorrows of my people in Egypt, and I have heard their pleas for freedom from their harsh taskmasters. I have come to deliver them from the Egyptians and to take them out of Egypt into a good land, a large land, a land of flowing with milk and honey. The land where the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivitites, and Jebusites live. Yes, the wail of the people of Israel has risen to me in heaven, and I have seen the heavy tasks the Egyptians have oppressed on them. Now I'm going to send you to Pharaoh to demand that he let you lead the people from Egypt. The word of the Lord. Grace and peace to all of you from God our Father and the Lord Jesus Christ. Are you in a vacation mode right now? I, myself, of course, can answer this question with a yes, because my vacation is coming soon. So after a wonderful first year here in Canada that was very eventful and very busy, I will head to Bad Boll in South Germany for 1 week of conference with the EKD. Yay. And then I will take part of my family back here and we will travel Ontario for a bit and explore. And many of the people I have been talking to in the last weeks, they are already coming back from their vacation. And they tell me that they have been able to travel a little bit more relaxed after 2 years of COVID. And that's wonderful. And I think we all need these kinds of breaks and to get away and to see something new. And as you see, I brought my suitcase and my backpack. And I still haven't decided which one to take, so this is another fun decision coming up. But I was wondering, since we have two very young and lively people today in the service, if you would like to check out my travel luggage with me for a moment, perhaps. And you would help me, because I don't know what to pack. Hi, come up, come up. Would you tell me your name again? What's your name? Peyton. Peyton. Peyton, would you help me to open my suitcase? Mm-hmm. Yeah? That would be wonderful. Let's check it out. So where is the thing where you open it? Can you see it? Perhaps if I lay it down. See? Where is it? Can you find it? Oh yeah, that sounds promising. Wow, super. Thank you. And now we open it. Oh, it's, as I said, I'm not prepared yet, right? So still some things to do in the next couple of days. So Peyton, what would you
put in your suitcase if you were to travel in the next couple of days? What do you think? What should I pack? Toys are always very important. So what is your favorite toy? The ponies. Oh, I love ponies too. And what else? What would you pack? Books, always a good tip. So what is your favorite book right now? The unicorn. Oh yes, I love the Who else likes unicorn in the audience, please? See? Already a few fellow fans out here. And can you think of a third last thing that you would pack? What shouldn't I forget? Your jewelry? Oh, you're wearing so pretty jewelry today. Show me. You have hearts here, right? And what else? Apples? Are those apples around your neck? I think so. Oh, it's so pretty. I think a lady always needs to travel, right? Well equipped and with style. So thank you very much, Peyton. I got now some inspiration. You were very helpful today. Will we give a little bit of applause? Thank you. Maybe she can look after the mouse because Oh, yeah, here. around here. Our church mouse. Will you take care for me for the service? She runs around a lot and she causes a lot of disturbance. Everybody who knows Adam knows what I'm talking about. Okay, here. Whoop. Thank you. You want to go back to Daddy? Thank you very much. Okay. Ugh. Wonderful. So, suitcase packing, right? That was our topic. And I don't know about you people. I know that there are three kinds so far that I have met. Those who never can get their suitcase closed. Those who forget half of what they wanted to pack. And then there are those who forget half of what they wanted to pack and they don't get their suitcases closed. Und dann gibt es noch diejenigen, die alles wunderbar gepackt haben, den Koffer mit viel Sorgfalt gepackt und auch mit viel Eigengewicht zugekriegt haben. Und dann kommt dieser professionell gepackte Koffer nicht an. Ich weiß, wovon ich spreche. Ich lerne gerade seit 2 Wochen Geduld und dass man mit einer Minimalausstattung vom Handgepäck durchaus durchkommt. Aber egal, ob unterwegs sein mit oder ohne Koffer, sei es für 2 Wochen mit der Familie, ein Tagesausflug zu Niagara on the Lake oder eine 3-monatige Studienzeit in Kanada. So ein Tapetenwechsel, der tut einfach gut. Man lässt Gewohntes zurück und entdeckt Neues. Und dann tun sich immer ganz neue Welten auf. Eben andere als in unseren eigenen 4 Wänden, die wir sonst so zu sehen, zu riechen, zu hören und zu schmecken bekommen. Wir entdecken Neues um uns herum, aber auch Neues an uns selbst. Kommen auf den Geschmack von Presto-Card, Bagels oder Fahrradtouren am Ontariosee. Lernen neue Menschen kennen, die zuerst ganz fremd waren und dann einem auf einmal schon ans Herz gewachsen sind. Und erleben ganz neue Seiten an uns. Der Schriftsteller Max Frisch hat mal gesagt, warum reisen wir? Auch dies, damit wir Menschen begegnen, die nicht meinen, dass sie uns kennen ein für allemal. Damit wir noch einmal erleben, was uns in diesem Leben noch möglich sei. Und schon öffnen sich neue Horizonte nicht nur um uns herum, sondern wir entdecken auch Neuland in uns. And perhaps this human condition that we all seem to thrive and also be inspired if we are on the way and if we experience new things is the reason why God keeps sending his people on new ways over and over and over again. In the readings we just heard, there were three of those peoples, and he leads them into an unknown land. Abraham and Sarah, for example. They were sent on their way, a little bit older already, childless, and at the end of the story, they will be the founders of a new nation. Oder das Volk Israel.
Als Familiensippen machten sie sich auf den Weg aus der Sklaverei Ägyptens. Und auf diesem Weg, auf diesem langen Weg ins gelobte Land, werden sie zu einem Volk, zum Volk Israel. Sie zum Volk Gottes und der Gott Abrahams zu ihrem Gott. And on his way through parts of the Orient and Europe, Paul, who was Jewish by origin, becomes the apostle of the nations and many new churches arise. He also shows us that in welcoming fellow Christians and teachers in our midst, like Nefeli, Iris, Alina, we have fresh eyes and ears among us who can teach us so much about faith, about life, and we can learn together. And that makes us such a blessed community of believers here at the Lakeshore. Selbst von Jesus wird berichtet, dass er nie lange an einem Ort war. Zusammen mit seinen Jüngerinnen und Jüngern durchstreifte er das ganze Land, durch Galiläa bis nach Jerusalem. Und überall schließen sich ihm wieder Menschen an, sind wieder Menschen mit ihm unterwegs, machen sich mit ihm auf den Weg und entdecken Neues in sich. Aus dem Fischer Petrus wird beispielsweise der Menschenfischer Petrus. Das Volk Israel, Jesus, der Apostel Paulus, sie alle haben sich von Gott auf den Weg schicken lassen. Sie sind mit Gott unterwegs, ob im kleinen oder im großen Rahmen. Und sogar von Gott selbst wird erzählt, dass er ein Gott ist ohne festen Wohnsitz. Habe ich doch in keinem Haus gewohnt seit dem Tag, da ich die Israeliten aus Ägypten führte, bis an diesem Tag, sondern ich bin umhergezogen in einem Zelt als Wohnung, so sagt Gott von sich selbst. Kurzum, die ganze Bibel ist ein einziges Reisetagebuch von Menschen, die unterwegs sind, Neues mit sich und mit ihrem Gott erleben. Wohl kaum wegen der Erholung und irgendwelcher Sehenswürdigkeiten, denn von denen ist in der Bibel überhaupt nicht die Rede. Wenn die Menschen früher umherzogen, dann waren es Kaufleute, Nomaden mit ihren Herden, die frisches Gras oder Wasser für ihr Vieh suchten. Oder Pilger. Now, vacation travel is a relatively new invention and cannot be compared with the journeys of the Bible, obviously. It wasn't until the 19th century that travel to distant lands became fashionable, and since then the tourism industry has grown inexorably year by year. Sometimes in the evenings, when I look at the sky from my house in Mississauga, I see plane after plane rising into the sky or coming down, and that gives me a sense of how many people are traveling nowadays, like every day. The travel industry is one of the largest economies and employers in the world. But we all know it, there are also consequences to this that aren't so pretty. As tourism grows each year, not only are more and more holiday facilities built, disregarding the needs of many indigenous peoples or local residents. Worldwide, tourism contributes around 5% of all greenhouse gas emissions to global warming, and thus to climate change. 3/4 of these emissions are caused by the use of transport alone, primarily by air travel. Our good old Earth, it seems, is ready for some vacation herself. Und dennoch, wer will denn schon auf seinen wohlverdienten Urlaub verzichten? Nachhaltigkeit, ja, aber ausgerechnet in der schönsten Zeit des Jahres? Da muss ich doch nur einen Blick in die Reiseprospekte werfen. Und dann vergesse ich schon meinen ökologischen Fußabdruck, den ich im Urlaub hinterlasse, egal wohin die Reise geht. Urlaubsparadiese, so wohin man schaut und liest. Wen wundert's da, wenn manche abgebildete Ferienanlage sich auch noch Eden nennt? Wer würde denn nicht gerne mal einen 2-wöchigen Urlaub im Garten Eden verbringen?
Natürlich all inclusive. Die Sehnsucht nach dem Paradies, das scheint ganz tief in uns drin zu stecken. Als wenn wir Adams und Evas Vertreibung aus dem Paradies an solchen Orten am Urlaubsort kompensieren müssten. Das verlorene Paradies im Urlaub zurückerobern. But such attempts remain, unfortunately, mostly unsuccessful, because even on the beaches of paradise, expectations and dreams can get disappointed. Finally, having your spouse all to yourself for once, but then he or she is more happy to read her book in peace. Finally, a harmonious family life, but then the children are constantly nagging about the food. Finally, some sun and warmth, but then it rains all the time at 12 degrees. I think the suitcases that we pack, they are often filled with our own vacation expectations. And often it is these expectations that weigh us down. God sends us on many different ways in our lives. We have that established. And whether on vacation or at home, these ways are not always comfortable. Paradisical walks on the beach at the sunset. Many of us have to take paths that demand a great deal of us. Ways to the hospital or to rehab. Ways from a life of independence to being dependent on others more. The way to work or school. These ways can be the purest desert wanderings at times. Desert wanderings like those of the people of Israel. At the end waits the land of promise, yes, but they have to be on the road for a little bit longer before they can finally experience it. In fact, like over 40 years. So long, discomforting years in which they struggled with themselves and with God until they finally arrived together through the desert to the promised land. Und weißt du was, Annika, was ich ganz besonders finde? Ausgerechnet diese lange, 40-jährige Wüstenwanderung hat das Zusammensein zwischen Gott und seinem Volk maßgeblich geprägt. Sie haben die Not in der Wüste erlebt und sie haben einen Gott erlebt, der ihre Klagen hört und die Not lindert. Sie haben die Orientierung verloren in dieser Wüste. Und sie haben einen Gott erlebt, der ihnen neue Wege aufweist im Zusammenleben und hat ihnen die 10 Gebote an die Hand gegeben. Manchmal sind es wirklich eher die dürren Zeiten durch Wüsten, in denen wir Gott ganz neu erleben, helfend, tröstend, lebendig. Für Juden und Jüdinnen und für uns Christinnen und Christen ist diese Wüstenzeit des Volkes Israels jedenfalls bis heute prägend gewesen für unser Verhältnis zu Gott. Kurz, auf vielen Wegen kommen Menschen Gott näher, auf denen mit einem wunderschönen Sonnenuntergang am Meer und Ausblicken, genauso wie auf diesen steinigen und unbequemen Wegen. Man könnte auch sagen, sie sind Gott auf der Spur oder vielleicht eher, Gott ist ihnen auf der Spur. Zu Hause genauso wie im Urlaub, auf Reisen und manchmal auch ganz überraschend. Dann überrascht dieser Gott uns. Menschen suchen die Herausforderung einer Bergbesteigung und finden auf dem Gipfel mehr als das Erlebnis einer sportlichen Höchstleistung. Sie lieben das Meer und entdecken nicht nur die Weite des Horizonts, sondern auch eine Weite in sich selbst, die so viel offener ist für die Begegnung mit Gott. Sie gehen in Kirchen auf der Suche nach Sehenswürdigkeiten, aber finden tun sie oft noch viel mehr. Da ist die wohltuende Ruhe, ein Moment der Stille in der hektischen und lauten Innenstadt. Und ich weiß, wovon ich rede. Als ich in Downtown unterwegs war, habe ich die Ruhe
der katholischen Kirche genossen, die als einzige noch offen war. Und dann atmet man den Hauch der Jahrzehnte und Jahrhunderte ein und mit ihm die Frömmigkeit der vielen Generationen, die in all diesen Zeiten zu ihrem Gott gebetet haben. Und dann kommt man unwillkürlich mit diesem Gott wieder ins Gespräch. Ja, da ist ein Gott, auf den wir auf unserer Reise an fremden Orten stoßen. Da ist ein Gott, der uns mit Menschen zusammenbringt, mit denen wir zusammen singen, bekannte und unbekannte Lieder, mit denen wir gemeinsam Gottesdienst feiern. Und auf einmal ist auf diesem Weg, an diesem fremden Ort nichts mehr fremd. Auf einmal ist man zu Hause, unter Brüdern und Schwestern, hier in Kanada, hier in Toronto, hier in der Martin-Luther-Kirche und bekommt schon einen kleinen Vorgeschmack davon, wie es ist im gelobten Land. Amen. Und der Friede Gottes, welcher höher ist als all unsere Vernunft, bewahre unsere Herzen und Sinne in Jesus Christus. Amen.